Thereni phai kebani Thongnokbe cluben kepathu piponsi polytechnic pathu aklamalong knockout winter football tournament kepangcheng pontanglo Bangso kepathu ponalong Mar Dynamus FC pen Cyclone FC yang bongsi kepathu Kecheng siani pathu ponlo Kangpu Kecheng ponlong chia phan kachetong don aluhi sarpo RDC maipu langkamar killing pensi ingpu pon Bangso hut RDC Kongchun bang moja sing tiso rong marjong arong asar har sing tiso rong chepeng arong asar dhan sing rong hangatum sitami chitong dunsi RDP dun Knockout winter football tournament ke pathu ponahut kelangchari dunchia phanpura referee promoteron hum sing timung promoteron sangma atum pensi ke pathu langchari pon Bangsolong kadukawe team crit rock anbak doji Lapen pini ke pathu along Mar Dynamus FC atum pen gold rock piponsi Cyclone FC atum aphan parempon lupusi amai pu humsing timung pen kongchon bang lison kiso atum nang pachini dun Thongnokbe club pen secretary lison kiso Thongnokbe club pen cepatir pipon pini winter knockout football tournament Kecheng arni do pini popon lake Dynamos FC pen Cyclone FC Cyclone atum cepopen pini Amar Dynamos FC tum 6-0 pen cepahai pon lo total non nang registration dotang ni tum ke long ke 16 an amen list long lo lasi pini pen cheng pon lo lasi ani si long ekta match ni tum li pon lo News report Karbing Long Live